Шағын қалаларда кәсібіңді дамыту оңай емес. Біздің бизнесімізде де солай болды. Зергерлік дүкенімізді осыдан 5 жыл бұрын аштық. Ұзақ ойланбастан қызымыздың есімімен атадық. Содан бері клиенттерімізді зергерлік бұйымдарымызбен қуантып келеміз. Осы уақыттың ішінде бір түсінгеніміз, бизнестегі ең басты дүние – сенім. Бір кездері КМФ-те бізге сенім артып, соның арқасында бірнеше табысты бизнес дамыта алдық. Қазір дүкеннен бөлек мейрамхана мен қонақ үйіміз бар. Туристер біздің жайлы бөлмелерімізге жайғасса, жергілікті тұрғындар түрлі думандарды өткізе алады. Осындай қысқа уақыттың ішінде мейрамхана мен қонақ үй кешенін тұрғыза алдық. Мұның барлығы тұтынушылардың көңіліне шығу үшін аянба еңбек ететін қызметкерлердің арқасы. Біздің ұжым кішігірім болса да, әрқайсымыз өз ісімізді білеміз және бір мақсат жолында жұмыс істеп келеміз. Маған шабыт беретін балаларым. Олардың игілігі үшін мен бұдан да артығын жасап, жарқын болашақ сыйлағым келеді. Менің бұл арманымның орындалуына КМФ көмектеседі.